Activité de lecture, la page 92 et la page 93, toujours unité 3, semaine 4, loisir des mots français, troisième année primaire. La forêt, c'est la vie. La forêt, c'est la vie. Al-Reba, y'a l'hayat. Al-Reba, y'a l'hayat. إذن قبل ما نقراو هاد لي دوكيمون اللي عندنا هنايا، اول حاجه غادي نجاوب على اسئله الملاحظه. جوبسيرف اي جو ريبون، ولاحظ واجيب. دو كوا بارل لي زيماج، كومون لو سيتو. هنا كي قلنا علاش كيهضروا لي زيماج، التصاور اللي عندنا في لاباج 92 علاش كيتكلموا. دو كوا بارل لي زيماج، كومون لو سيتو، وكيفاش عرفتي انهم كيهضروا على داك الموضوع. الوغ لي زيماج بارل دو لا فوغي، كما كتلاحظوا لي زيماج بارل دو لا فوغي، يعني هادشي كيكون قبل ما نقراو النص. الملاحظه كيفاش عرفنا، كومون لو سي. regardez bien، il y a des herbes، il y a des arbres dans toutes les photos. Les images parlent de la forêt. Il y a des arbres dans toutes les photos. Les images parlent de la forêt. Il y a des arbres dans toutes les photos. Qu'indique chacun des panneaux? Qu'indique chacun des panneaux? Ce qui est bien, Lina, que là, panneau, on a des panneaux, fait le document. يعني شنو كيبين لنا هاد الوثائق اللي عندنا هنا، اش كتبين لينا؟ اذا لي بانو انديك سو كيل فو فير اي سو كيل نو فو با فير بور بروتيجي لا فوري. هاد لي بانو كيبينوا لينا اشنو خصنا نديرو او شنو اللي ما خصناش نديرو باش نحميو الغابه. لي بانو انديك سو كيل فو فير اي سو كيل نو فو با فير بور بروتيجي لا فوري. سؤال ثالث، كيس سون لي دونجي كي بوف ديتروير لا فوغي؟ نعاود السؤال، كيس سون لي دونجي كي بوف ديتروير لا فوغي؟ شنو هما هاد المخاطر اللي يمكن ليها انها تدمر لينا الغابة؟ ركاردي بيان لي زيماج. الوغ عندنا هنا لو فو، يعني الحريق، الحرائق. عندنا ترك، يعني ملي نقومو بنزها كنخليو المتعلقات ديالنا، مثلا لي فورشيت، لي كوتو، لي ديشي، يعني الأزبال. وهنا بالنسبة للصورة الأخيرة، المخابئ الحيوانات. لي ديشي، لو فو، لي بوبيل، لا شاس. هنا بما كيبين مخابئ الحيوانات، هنا راه كاين الناس اللي كيصيدوا بهاد الحيوانات وما كيحترموش القوانين. الوغ لي ديشي، لو فو، لي بوبيل، لا شاس، ولكن لو بلو غران دونجي سي لو فو. بالنسبه لاكبر اكبر خطر على الغابه هما الحرائق، هو لو فو. الوغ لي ديشي، لو فو، لي بوبيل، لا شاس، لو بلو غران دونجي سي لو فو، اكبر خطر على الغابه هو الحرائق. نوتخو فوغي اي نوتخو ريشيس، ريسبكتون لا. نوتخو فوغي اي نوتخو ريشيس، ريسبكتون لا. با دو فو اون فوغي، نو ليسي با تريني فوز افير. Rangez vos assiettes, fourchettes et couteaux pour limiter les risques d'accident. Ne salissez pas la forêt. Jetez vos ordures dans les poubelles. La forêt est un refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux et d'insectes. Protégeons-la. En cas de départ de feu, prévenez
les autorités de votre région. عفوا نعاود نقرا معكم لي بانو ونشرحو معاكم وحده وحده. نوتخ فوغي اي نوتخ ريشيس، غابتنا ثروتنا، غابتنا ثروتنا. ريسبكتون لا، لنحترمها او دعونا نحترمها. الوغ نوتخ فوغي نوتخ اي نوتخ ريشيس، غابتنا ثروتنا. ريسبكتون لا، دعونا او لنحترمها. با دو فو اون فوغي، لا لحريق الغابة أو لا لإشعال النار في الغابة. Ne laissez pas traîner vos affaires. Rangez vos assiettes, fourchettes et couteaux pour limiter les risques d'accident. لا تترك أشياءك أو متعلقاتك ملقاة في الغابة. Rangez vos assiettes, fourchettes et couteaux pour limiter les risques d'accident. ضع الأطباق والشوك بعيدا للحد من مخاطر الحوادث. Ne laissez pas la forêt jeter vos ordures dans les poubelles. لا توسخ الغابة، ما نوسخوش الغابة، ارمي القمامة في المكان المخصص، صناديق القمامة. Les forêts est un refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux. Elle pardon, est d'insectes. Protégeons-la. الغابة ملجأ كما كتلاحظوا معايا هنا. كنظن انه ارنب او ثعلب. هنا عندي واحد المخبأ، هنا عندي هنا مخبأ ديال طائر نقال الخشب، هنا حشرات على ما اظن ام 44، عندي هنا خلية النحل. يعني عندنا ان الغابة انها مخبأ وملجأ لعديد كبير من الحيوانات والحشرات. بروتيجون لا، دعونا نحميها. اون كا دو ديبار دو فو بريفينو لي زوتوريتي دو فوتر ريجيون، في حالة اندلاع الحرائق او حريق نبلغ ابلغ السلطات في منطقتك. فوتر ريجيون كتبلغ السلطات في منطقتك. اذا غنقوم واحد القراءة اخيرة نبدأ في الاجابة على الاسئلة. La forêt, c'est la vie. Notre forêt est notre richesse. Respectons-la. Pas de feu en forêt. Ne laissez pas traîner vos affaires. Rangez vos assiettes, fourchettes et couteaux pour limiter les risques d'accident. Ne salissez pas la forêt. Jetez vos ordures dans les poubelles. La forêt est un refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux et d'insectes. Protégeons-la. En cas de départ de feu, prévenez les autorités de votre région. J'écoute et je comprends. Pourquoi faut-il éteindre le feu? علاش خصنا نطفيو العافية أو النار؟ il faut éteindre le feu pour éviter les incendies. alors خصنا نطفيو النار باش نتجنبو الحرائق. les incendies هما الحرائق. Où faut-il mettre les ordures? Alors, هنا كيقولوا لنا لي زوردور خصنا نديروهم في لي بوبيل. في لي بوبيل. Il faut mettre les ordures dans les poubelles. Il faut mettre les ordures dans les poubelles. Pourquoi faut-il ranger les affaires? علاش خصنا نجمعوا المتعلقات والاشياء ديالنا الا قمنا بشي نزهه في الغابه؟ pour éviter les risques d'accident. باش نتجنبوا المخاطر ديال الحوادث. il faut ranger les affaires pour limiter les risques d'accident. il faut ranger les affaires pour limiter les risques d'accident. la forêt
est-elle utile pour l'homme seulement? La forêt est-elle utile pour l'homme seulement? Relève la phrase qui le montre. Allez, que non? Wesh. La forêt, il y a. تصلح فقط غير الانسان واش هي نافعه فقط للانسان نو لا فراز اللي كتدل على هذا الشيء في النص الوغ هي هذه لا فوري اي ان ريفوج اي اون كاشيت بور بوكو دانيمو اي دانسيكت نو لا فوري اي utile pour les animaux, les insectes aussi. يعني الحيوانات والحشرات. الجملة اللي كتدل على هذه المسألة هذه. La forêt est refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux et d'insectes. Que faut-il faire pour quand le feu prend dans la forêt? شنو خصنا نديرو الى شفنا الحريق بدا في الغابه؟ اذا عندنا هنايا الصوره الاخيره القانون الاخراني. En cas de départ de feu, prévenez les autorités de votre région. يعني نتصلوا بالمصالح الوقايه القريبه من المنطقه ديالنا. Il faut appeler les autorités. Je comprends mieux le texte. Regarde les images et dis quel danger menace la forêt. نلاحظوا الصور ونشوفوا شنو هو الخطر اللي كيهدد الغابة. إذا الحرائق لا بوليسيون التلوث وكذلك الصيد. Les dangers sont le feu, la pollution, la chasse. Quelle richesse nous donne la forêt? Les richesses que la forêt nous donne, les fruits, thémar, l'air frais, le hawa, naqi, le bois, le khashab. Alors les richesses que la forêt nous donne, les fruits, l'air frais, le bois. Que détruit le feu de la forêt? الحرائق شنو كتهدد لينا في الغابة. Le feu détruit les animaux, les arbres, le lieu où vivent les animaux. يعني هاد الحرائق كتهدد لينا الحيوانات، الأشجار، لي ليو اللي كتعيش فيه الحيوانات المختلفة أيضا. Je donne mon avis. Que faut-il faire pour protéger la forêt? شنو خصنا نديرو باش نحميو الغابة؟ Pour protéger la forêt, il ne faut pas allumer le feu. Il ne faut pas jeter les ordures partout. هنا يعني ما نشعلوش العافيه نشعلوش النار كذلك ما نلوحوش الازبال في مكان الوغ pour protéger la forêt il ne faut pas allumer le feu il ne faut pas jeter les ordures partout j'améliore ma prononciation alors dette pelle Ruelle, cesse, anesse, belle, adresse, assiette, pochette, cachette, tresse, bicyclette, princesse, sauterelle, noisette, pochette, échelle, gazelle, allumette, marelle, richesse.
La fillette aux belles tresses joue à la marelle dans la ruelle. Pardon, j'améliore ma prononciation. Dette, pelle, ruelle, cesse, anesse, belle, adresse, assiette, pochette, cachette, tresse, bicyclette, princesse, sauterelle, noisette, pochette, échelle, gazelle, allumette, marelle, richesse. La fillette aux belles tresses joue à la marelle dans la ruelle. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية فيديو اليوم. أضرب لكم موعدا في فيديو قادم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.